posachedwa apa tikupasirani mmene zinalili mu mzinda wa Zuzu convention ya UTM atangolengeza kuti Dalitso Kabambe ndiye mtsogoleri wa tsopano ku chipanichi. Buwa. Zomwe kwambiri apapa tafika kumapeto. Mavoti amene tinawerengera onse akukwana 722. Titawerenga makuponi athu atipasa makuponi 738. Tikusoweka mavoti okwana 12. Ndamene timakhala tikukambirana ndi monitors kuti tipanga bwanji. Tapanga masamu ona kuti 12 uyu kuti titampatsa na malomba awina kamesa awina 12 uyu apanga chani pa overall. Tapeza kuti percentage imene ilipo ndi 0.0165 to the nearest it means it's 0.17, which it cannot materially affect the outcome of these results which we have. With that, and with the concurrence of our monitors who represented Dr. Matthews Ntumbuka, who represented Dr. Patricia Kariati, who represented Mr. Newton Kambala, and who represented Dr. Dalitso Kabambe, confirmed and concurred with us that this reflection is the true picture of you delegates. With that, allow our chair to announce the good news. Thank you very much. Thank you so much, our auditors, and thank you so much, our monitors, for agreeing to sign against the results. Titokoze kwambiri ma monitors. Chikala tikulengeza mene zaendera chisankho cha president. Kodi mundiresa olo kutokoza Mulungu. Tutokoze Mulungu pamene tafika pa so far. And we thank God for that. Total number of votes 727. Null and void 22. Pamene ba panali ma presidential aspirants 4. Dr. Dalitso Kabambe, Engineer Newton Kambala, Dr. Patricia Kariati, Dr. Matthews Chinombo Tumbuka. This is zaenda model. My Dr. Patricia Kariati apeza mavoti 21. Bambo Dr. Matthews Chinombo Mtumbuka apeza mavoti 22. Bambo Newton Kambala apeza mavoti 26. Sina malize. Dr. Dalitso Kabambe apeza mavoti 636. Ameneo anali antendere Election Support Network Kabambe kuti achoke kutsogolo kuti anzathu wa protocol atipangire clear kutsogolo mwansanga tinyamule mabaketi tipite nawo kumbuyo tiyeni tipange mwansanga mosamala nthawi anzathu wa protocol tithandizeni clearing behind me
ndipemphe ku stage kuno kukhale okhawo amene ali abandi, ena tonse tichoke kutsogolo kuno tipereke mpata kwa anzathu a protocol kuti atithandize kukonza kutsogolo kuno kuti tiione neck ya UTM yatsopano. Mavoti 22, Mavoti 21, milioni, anabara 10 milioni, anabara kama zambili. Awana chichuzi, cha antumbuga, akaliati ndi akambara, sakumvesa, maikaliati, misozi, wanamutika, sakumvesa, delegate, out of 727 votes. Maikaliati, Mapo Ntumbuga 22, Akambara 26, Kabambe 606. Amene alowa afara sabato ngakhazi zazikulu za Dr. Saulos Chilima ndi amene ali president wa chipani chimenechi cha maso madelegates zamachita akambala ukuonapo sakuoneka ni masuzumira amakhala ababa umasakuonekera kuti asunthira chakuti kosi akambala sakuoneka tiwesakuonana kuti ali pati so akabambe akubwera azapereke sipiti yawo akubwera kutsogolo kuno kale ena tonse watu wamene achulingwa kuti akhala ndere katundu ndikufuna tikonzeko Dalitso Kabambe ndi amene akubwera ndi mayi kunyumba kwawo akubwera pa nsanja pamenepa Selina delegates wayankhula kwa chipongwe kulankhula ndithu mwina azoti anthu samayembekezera kuti zingakhale motero Steve mwina pamoja chabe chisangano namu ndichokani chisangano namu ine ndinawachepetsera kwambiri kuti tingathe kupezeka titapambana pa chisankho chimenechi kwati ndikulemekeza Mulungu wakumwamba kuti zachitika motere komano mmene anthu akuvotera sikundiwonekera kuti pali mawu amene anthu akuwalankhula tifunika mawoti amvetse tingatani ticheza bwino onabo zilombo kwambiri pakuti pali chipwirikiti ndithu ukuchitika mwambo amodzi amawapangidwa indozi ndi ata chimwemwe ndikuona chikupitirira beni tochita kukanika kulankhula chimwemwe chake apa chipani chimene kuti chaoneka chitsogolo chake tsopano akuti sanganene kuti chipani chiyenda panji ali akungotiyogera ndi zawi tionero mavoti 22 ano mokupemphani chonde tiphireko nthawi mina Selina tima pano waona mene sayendera soba chachumazi kwambiri 600 chakuti votes mina timayembekezera 21 22 timayembekezera
kuti pazikhala anthu amenewa aononga ndalama zawo apanga kampeni kulipira 20 million koma delegates zomwe apanga kumapeza mavoti ochepa choncho chimene chisango wanu walusa ayi watu ndi Kabambe wanu walusa ayi wawina kukhumudwa ba ayi ndinadikiri nthawi yayitali asanatuluse mali zake ekapanga ndikamolalo kamachoka koma takondwa timafuna Kabambeyo kodi nyimbo kulija mwakasanga mwanayo ae mwanayo mwana ndi mwana kabilo tiye kuti ngati muchipika zotani kusadzadze please chonde a security enanso titsikeko kunsanja kuno. We want to clear the space. Remember, we are live on TV. We have to look good for the TV as well. Ndipemphe kutsogolo kuno tikhale khaye ndi a president elect. Ena tonse titsike. Tikudziwa tasangalala kwambiri koma onena adanena kuti ng'oma yolilitsa sichedwa kung'ambika. Chonde ndatha 10 minutes ndikupempha. Ndi nthawi imene tikanatha kuyisamala. Ndi nthawi imene tikanatha kuyisamala. Ndikonza pano kuti si president elect yayi ndi president wa chipani cha UTM. Thank you so much. Happy birthday Musa na iyambe Atangolengeza mwina ena samadziwa lelo ndi tsikunso limene olemekezeka Dr. Dalitso Kabambe DK anabadwa. Ndeti ayimbire nyimbo ya mafuna abwino tsiku la kubadwa. Tithandizeni sochembezi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hip hip, hooray! Hip hip, hooray! Thank you so much. Thank you so much. Thank you DJ. Thank you so much. President Achipani cha UTM mukhoza kukhala kaye pansi. Ena tonse tiyeniso tikhale pansi. Ife tinazolowera ikalira nyimbo imeneyo timadula keke. Kodi keke kulibe. Thank you very much. Tiyeni tikhale pansi ndithu. Tiyeni tikhale pansi mwansanga kuti akamati yankhula pakhale pali bwino pano. Tikuyamikeni ma delegates nonse. Tiyamikenso kwambiri nonse amene mwakhala nafe Malawi yonse kuyambira mmawa uja kufika nthawi ino kudikirira zotsatira zonse. Tithokoze kwambiri chifukwa cha patience yanu pamene process yonse imachitika. Tikumbutsane kuti kalembera wa mavoti adziko ali nkati. Tikuyankhula pano kumadera kosiyanasiyana. Chonde tiyeni ife monga nthumwi za chipani cha UTM tilimbikitse anthu komanso nonse
amene mukutimva komanso kutionera konse kumene muli, kumbukirani kukalembetsa ngati munalibe chifukwa chokavotera, ndikhulupirira tsopano mwachipeza. Zikomo kwambiri. Ndikufuna tsopano nthawi ino amayi ndi abambo mosataya nthawi, ngati mungandilole ndikudzutsileni olemekezeka Dr. Dalitso Kabambe kuti atiyankhule. Imeneyi is what we call acceptance speech. UTM! UTM! Sokolatu! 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 SKC! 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 111! 111! Ipemerere! Ipemerere! Ipatse moto! Director of ceremonies madzulo ano, usiku uno kapena mmawa uno, chair a convention committee ndi committee yanu yonse, ndiperekenso ulemu kwa outgoing Central Executive Committee yathu komanso NEC yathu, maulemu ena wonse akhale m'malo mwake kunja kukwada. Inetu I'm really shocked. I'm speechless. I'm truly, truly honored and humbled this night. Ndifuna nditu amba Mulungu wakumwamba kuti zonse zayenda mene zayenderamu, ineyo ndikupanga image ndazinzangaja mene dzakhalira. May his name be glorified. Ndifuna ndithokoze outgoing Central Executive Committee, outgoing NEC, ndakuluakulu athu ena onse amene anagwira ntchito yayikulu yonseyi kuti no tikhoza kupezeka pano ndikupanga zimene tapangazi. Chipani cha UTM
chadutsa movuta kwambiri chaka chino. Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima mzimu wause mumtendere anali a towering pillar mu chipani cha UTM. Anali beacon, anali nzati, anali foundation, cornerstone. Mukhoza kupereka mayina onse mungathe kupereka ndi chimene anali malemu BN ku chipani cha UTM. Zonse chifukwa anali pakati, at the center of everything UTM. Mene malemu BN anatisiya zinakhala ngati mawaya onse aduka. Alipo ena amati kukhala ngati ku UTM yamba nako simukugwirizana, sanafune kutimvetsa kuti ife a UTM tinakumana ndi chipsinjo chachikulu, because our towering figure anali kuti watichokera, nzati wathu unali watichokera, zinayembekezeka some wobbling, mavuto ena apo ndi apo kukhalapo mchipanichi. Koma ndiyamikire mwanjira apadera ena anapatsa zina loti a Iron Lady, a Secretary General athu ndiwayamikire kwambiri. Anagwira ntchito yabwino yochigwira chipanichi mu nthawi yovuta kwambiri. Akanakhala kuti a Secretary General athu olemekezeka Dr. Kaliati sanachigwire bwino chipanichi pamodzi ndi anzawo aku Central Executive Committee ku NEC, bwenzi pano chipanichi chitakhotera kwina kwake kosakhala bwino. We need to give credit where it is due. Anachigwira bwino chipanichi mpaka na lero chipani cha UTM chapanga demonstrate dziko la Malawi chingathe kupanga convention, in my view the best convention ever. Convention hii yaonetsa kuti ku chipani cha UTM kuli true democracy. Ndifuna ndi wathokoze mwanjira padera anthu amene ndinapanga nawo compete mu competition imeneyi. Olemekezeka Bambo Kambala, olemekezeka Secretary General athu Dr. Kaliati, olemekezeka Dr. Matthews Mtumbuka. It wasn't an easy contest. Ine sindi maganiza amene mabwera kuno ndikhoza kupanga win. Aliyense wa ife akanatha kuwina. Aliyense wa ife anali ndi ma unique qualities zawo autsogoleri. Chipani chikanatha kusankha any one of us among the four, ndipo chikanayenda bwino ndi wina aliyense wa ife. Chotero ndimafuna ndi wayamikire kwambiri chifukwa cha contest imene tinali nayo. Anthu ambiri aunyinji anawatsatira maganizo awo, kutanthauza nawo kuti iwowo ndi ena tonse tili muno, tonsefe mu chipani cha UTM dziko lonse la Malawi tili ndi mbali yoti tipange mu chipani cha UTM. Chotero timu imene yasankhidwa lero iwonetsetsa kuti talent ina iliyonse ya mchipani
ya wina aliyense igwiritsidwe ntchito kupita chitsogolo. Ndifuna ndiwathokoze iwo amene apambana maudindo osiyanasiyana. Tonsefe timakafunsira ntchito. Madzulo ano mawa uno chipani chatipatsa ntchito. It is time to work. Ndofuna ndiwayamikire mwanjira padera ma pioneers a chipani cha UTM muno Malawi amene adachiyambitsa chipani cha UTM. Chipani cha UTM malemu BN ndi anthu ena ochuluka ndamana achiyambitsa chipani ichi mu 2018. Zokambirana zawo anaziyamba mu 2017. Pali zinthu zitatu zimene ma pioneers a UTM anadziona Malawi kuti zinthu zolakwika, zinthu zokhota, zinthu zosakhala bwino. Iwowo munzeru zawo amafuna kuti ayambitse chipani cha UTM chidzathane ndi mavuto atatu amenewo. In particular, vuto loyambirira limene lachita nthenje mdziko la Malawi lolakwika kwambiri, losankhana mitundu. Kuyambira 1964 Amalawi takhala ni maboma omapangitsa kusankhana mitundu. Inalipo nthawi maziphunzitsi mdziko muno anathamangitsidwa kupita chigawo chimene amachokera. Inalipo nthawi imene tinapanga quota system kuzunza ana mdziko muno. Mukaona ntchito za mboma, administration by administration yabwera mdziko la Malawi, amakupatsa ntchito yayikulu chifukwa kuchokera kumene president anthu amene akuchokera. Ntchito za mboma, maparastatos amakupatsa kwenikweni malinga ndi kumene kuchokera. Ukachokera kwa president umapatsidwa. Tribalism, nepotism, cronyism. Ndipo boma lililonse lakhali kubwera Malawi lakhali kupanga perfect that bad culture. Ma contract am public sector kumapereka kwa anthu amene ali politically connected, kwa anthu amene akuchokera kumene president akuchokera. Ntchito za ma project akuluakulu kumalondola kwambiri kumene president akuchokera. Izizi ma pioneers athu anaona ndi zina zimene zikusokonekera mdziko muno, anafuna apange chipani cha UTM chokhala cha anthu onse, a united movement ya anthu onse ogwirizana kuti akhale amodzi. Akalowa mboma adzathetse chikhalidwe chosankhana mitundu. Chachiwiri chimene ma pioneers athu afuna apange ndi kusintha mdziko muno, nkhani yakatangale. Malemu BN speech yawo iliyonse inene amakamba za katangale mdziko muno. Nthawi zina wamva anena kunena kuti mndende mwathu muli anthu oba nkhuku, anthu oba ndalama zenizeni, ali m'misewu, ali matauni, sakugwidwa iya. Lero pafupifupi contract iliyonse ya public sector sungapatsidwe popanda a bribe. Lero procurement system yonse ya public sector, it's more or less like a criminal enterprise. Zimenezo mapioneers athu amafuna athetse mdziko muno chifukwa kupanda kuthetsa katangale, we should forget about development in Malawi. UTM inapangidwa kukhazikitsidwa idzathane ndi katangale mdziko muno. Chachitatu,
chimene mapayoniya zathu amachiyang'ana ndecho isintha Malawi ikhale dziko lotukuka, transforming the nation. Kuchokera kunjala tizidya katatu, kumphawi anthu akhale abwino, kukusowa ntchito tizikhala ndi ntchito 1 million pa chaka china chilichonse. Dziko la Malawi likhale lowala, likhale labwino, lotukuka. Ndi zimene mapayoniers athu motsogozedwa ndi malemu BN anafuna kuti kukhale chipani cha UTM chidzakwaniritse zimene zipani zina zonse mbuyomu sizinathe kukwaniritsa. Lero mukaliona dziko la Malawi kuli njala ya dzaoneni, pafupi half ya anthu Malawi muno ali pa njala. Kuli umphawi 7 mwa Malawi 10 aliwonse ali pa umphawi wa dzaoneni. Mukaona mafedereza ndi okwera mtengo kwambiri, anthu odalira ulimi zikukanika kuti akhale ndi chakudya chokwanira, zikukanika akhale ndi zina zoti akagulitse kunsika apeze ndalama. Lero Amalawi akufinyika, zinthu zikukwera mtengo tsiku ndi tsiku, kuyerekeza mokwera mothamanga kwambiri pamene masalari akukwera motsika kwambiri. Anthu akuvutika, zipatala mankhwala mulibe, anthu akufa chifukwa zipatala mankhwala mulibe. Masukulu fees makolo ambiri akukanika apitisa nawo ku sukulu. Masuzyo na nandi mucharo chini. Anthu akuvutika. Ineyo mundilola ndikufuse mukopa chimanga chatani, chakudya chatani, chovala chatani, chokwera chatani, chilichonse chatani. Mukaliona dziko la Malawi lero ndilomvesa chisoni. Pamene maiko anzathu kuone konseko akutukuka, Amalawi tikutsikirabe pansi pa umoyo wathu. Ndi chifukwa chake mapayoniers athu a UTM anachikhazikitsa chipani mu 2018 chidzathane ni mavuto ngati amene wawa. Chaka chamawa kuli masankho, in 10 months kuli masankho mdziko muno a general election. Ndikayang'ana zipani zina zonsezi zalephera Malawi. Anabwera, anapita, taona awalephera Malawi. Sana watumikira Malawi moyenera chifukwa chakatangale, kusankhana mitundu, kukanika kupeza luso lakuti akonzere mavuto a mdziko muno. Mmalo moti tipeze mekanika tikonzere galimoto imene yavuta, timakatenga okulitsa zinthu m'mashopu nkumaganiza ngati akonza chuma cha dziko la Malawi. Chaka chamawa Amalawi apatsidwa mwayi oti asankhe boma limene lingathe kuthana ndi mavuto a miyoyo yathu mdziko muno. Kulikonse chipani tikamachikhazikitsa, chipani si komiti ya pachikwati, si komiti ya pamaliro. Chipani mmachikhazikitsa cholinga tsiku lina chidzalamulire dziko. Mmachikhazikitsa chipani tsiku lina chilowe mboma chidzalamulire ndi ngodya zake. Ndikayang'ana ena onsewa wayesedwa alephera. Chipani chokhacho chimene chili ndi masomphenya abwino, chimene Amalawi angachipatse mpata, ndiye chipani cha UTM chaka chamawa. Ndeni mafuna ndinene kuti anzanga amene tasankhidwa madzulo ano sitinasankhidwe kukhala m'mipando ili apayi. Tasankhidwa tikathamange pa ground tikatipule, cholinga chokhazikitsira chipani cha UTM Malawi chikwanitsidwe chaka chamawa September. Komanso ifa UTM tinasonkhezera nawo mmene uli pano, sitinadye nawo. Ntaphunziranso kuti kukhala kunsana kwa munthu simapita patali ya. Mukhoza kubwerera mbuyo konseku kuti tilibe mbiri mdziko muno
kuti ukakhala kunsana kwa munthu iwe zimakuyendera ndi chipani chako, chimavutika, chimasautsika, chimachepa mphamvu. Ife a UTM chaka chamawa tikupanga boma dziko la Malawi. Chotero ife tonse tasankhidwa maudindo osiyanasiyana, tikuyenera tithamange pa ground, ndipo kuthamanga kuti kuyamba kukacha kunjako. Tikamadzuka lerolo mawa uno, tikamadzuka tikuyamba ntchito yathu, chifukwa kalembera ali kale kunjako wayamba kuchitika. Tikufunika tikaonetsetse madera moto ndimene zakhalira, ndipo pamene tikunena pano mtsogoleri watsopano ku chipani chimenechi cha UTM ndi Dr. Dalitso Kabambe, amene ali former governor of Reserve Bank.